Hola! Ciao ragazzi! Cala Sisina. Qua è per la grotta de su Meraculu, quindi no. Vediamo questa. Ciao! Ciao, anche oggi ce l'abbiamo fatta, è stata dura. Adios! Per oggi è tutto. Alla prossima! Ecco la nebbia, giusto in tempo.